Non mati kono, arlo so non mati kono. Lobole de, lobole de. Maiki gari lobole de kya? Nangli. Kali arlo so nangli. ইমান উদ্ভৱ নেকি? Batai ko-ansi nanglitum alam monit atum nangkarjappo. Batai ko-anlo, hisap lo. Batai ko-anlo, batai ko-anlo. Kedamtang tarik 5 aningve la Sarthe Terang arong arat hui pen nangtum chingrumsi la Dolamara thana along damlo hedi, lasi haladak kedam nangkok alamthe abang kopi koson pen ajatlo la. Laso apot abang nangli klardak pen than-ik tha. Oh, ahok lo. Dak nelitum Dolamara Sarthe Terang arong along ong arni pen nelitum arong la Prodap Das pu dak thana aphrang vanglo. Si alanglitum labangso atusopi dak Samuel Kathar apiso pen latum akeheno akam kachoklem bom ahut amatsi dak thana report leroklo, amatsi alanglitum labangso Prodap Das aphan dak pen transfer juilo. Transfer jui aphi pen la non pining 2023 aningkan kedamtang aningve alangli konat pen tong vanglo ne, amatsi dak Samuel Kathar ahem ludam choksi la apiso aphan hong phone chingki bom ahutsi alangli ri ot ponsi san pon o-odet amatsi anke hala apina abang ra chethekdun longloklo. Amatsi alang ta anke kachonghu kachonghu pu amat chin pen apu thengdun puli pula amatsi amat hala risomar no ta tebok tere do amatsi nepdun cheklo. Amatsi anke nepdun cheklo, penang an thenglo, areng solo. Amatsi hala thana asor abang kopuson aniyom ne akhobor si longlok amatsi alangtum ako nangchi-endundetlo. Lasi la tusopi abang ke aphrang phrang pen ta lahai akam ke, keheno akam ke choklem dopik. Lapusi alanglitum aphan abang ke nelitum dak Sarthe Terang ahin pen arong pen abang ke nelitum ke alangtum aphan pen ke nelitum ke dim klong ta chek chak thekthelo. Chak thekthelo. Chak thekthelo. Lasi nelitum mo pen arong asor inut banghini atum nangkethandun ateng abang ke hala pinso pocket along tame pine eson kelong do pu lasi laso alam abang ko-an ahok, ko-an ahok he. Oh, labang ke ahok lo, nelitum thana pen vangdet aphi abang hala achoi along cheklo, chabi hini longlo, lapen hala kepasekji aphan pu a-tablet nelitum long. Lasi non a-tablet neli lahenlo ho jo. La kali ne kalang ne lahenlo. Lahenlo. A-tablet abang ke nelitum alanglitum alangli pocket, alangli jacket along kelong a-tablet lo. Chabi. Chabi. Koson ik nente? Labangso sopi ke Veronica Tissopi pu. Kalang ke di, komat ahem asor lo ne? Ene ke akam alangli ke, kene ASHA akam si klem bom sitame, ASHA akam keklem pu sitame alangli abang ke ASHA akam keklem pu pathelokpo, akeheno akam si klem ponpo. Lalo. Lasi lason arloso aphan ke nanglitum ahin pen non abang kopilo kangsaipo ke? Nelitum alanglitum aphan kangsai kangtung ke lalo, lason akeheno abangpi abang ke nelitum arong abang ke dak ke accept thekthelo. Lapen chak thekthelo. Si nangli men abang chethan-ikji ba? Neli men ke Hongson Terang, neli rong asar. Dak nangli rong amen abang ke? Sarthe Terang lo. Tangte la nangli rong along lapuson kehingno ahuni dokoklo tangte laso aputhak nangli pisi puji? Laso aputhak ke nelitum la kadokave chingvai chingsai ponsi la non abang ke abatai ta do-olo. La inut osopi aphan ke nelitum ke rong amen ke chakchelo. Chakchelo ke di? Chakchelo. Apinana amen ke koson ne? Samuel Kathar. Arloso amen abang ke? Rovinika Tissopi. Alangli pine government along ason asai keklem lapuson do ma? ASHA akam si klem. ASHA akam si klem ke di. Alangli lapuson nep pon longche ke alangli ongdung arni ta lason kehingno dak kachoklem lapuson nangli chinidun ma? Chini. La batai batai lo, netum kangsai. Sitame kadokave ta nangsamdunri titi. Si non nanglitum reporter ta dolo jo, hala ilitum angleng. Lapen nelitum ke phora pera atum lo. Nelitum ha kechok ketheng dah. Rong asar aphan ta Chokihola asor la. Alangli chikle, Veronica chikle, nelitum aphan nangchok tekang lo. Nelitum banghini aphan. Lasi non abang ke laso lo, arloso aphan nangtum, nangli rong abang ke bipon pelo pusi nang. Bipelo, lake. Oh. Ahok pen lo, lake. Ta, ta. Chok-iklo. Lake neli mekar pen anta chedon sar lo. Ta, chok-iklo. Tangte non akai ke sorkar pen sitame arlosomar atum aphan ke kanghon kangjinso dopik an. Lasi lason apor ahut abangsi ilitum angjir la Veronica Tissopi alangli keklem kedam ot aphuthak nanglitum pen pisi puponji. Mesen pusi puji ma mate kosonsi puji, so aphuthak nang. Ilitum ke ene aphong aphong ta alangli ke lasonsi keklem asonsi nelitum ke chinidunbomlo seta nelitum are akai ta nepdun thekthe, nepdunde lapen ajat ta ingsai si seta tuve ason abang ke alangli methang atum ahem pensi lahai report klanglo amatsi ilitum ke chokche pu theklonglo. Tema keheno dak akam along ke mati ta chedon thekthe, lasi so-arlo atum aphan ke kangthur pon ke lason ke heno dak akam ke cheplangple pu jalo, nanglitum abang ke sakimi si klem asonte. Lasi la nanglitum la arlosomar ahin atum pen abang ke la hini aphan abang ke kosonlo, dak arong pavang long pachok ma mate pavang long? Ilitum ke rat kechedon ateng pute la aphan ke accept thekthelo bon. Accept thekthelo ke dei. Ta, rat chedonsi keme mati. Kalang, rat kalang. Si kethe, nutvet banghini vet le kethe kali. Lasi rat si kethe nelitum la rat kachingvai alongsi lake nelitum cheparaipo. Ta. Mo, ansi laso abang ke paklang thupo. Ta. Chalo bo. Chalo. Te ten da nang lagi hem asor aphan ke nangli non chirim thu lang ma chirimrilo? Mate nangli kopisi kemathalo? Neli abang ke kematha abang ke jo non mo pen ta pulo anke chiridun lang pu jalo anke la rong asar atum ma pu ente sep selo pu jalo he alam anke. Sitame neli sitame ke neli somar ta do, ajat ta do, anke puta sa kang keputa mane beng nathu ta mane si chenundet mati. Ke hai pen sitame neli ta menmen ke mane than mane hadi chiri bup chi puta ne than dak lo ti jo mane alam anke. Alam anke. Lasi non nangli kematha abang kopilo, rong isi alamsi arjupo ma mate nangli hem asor mate nangli jongjong alamsi nangli charjupo? Rong alam mate la rong gaonbura alamsi arjupo ma mate koson? Aphu mukha ke neli hadi alam anke long alang ta mane nangchethanpo mane di neli thangta hadi nangchethan et thangta kehingno abang ke neliphan ke nangthan. Kali non abang ke nangli la rong asor alamsi nangli arjupo na rong arat mate la rong gaonbura alamsi nangli arjupo ma? Mali tangte nang kopi alamsi arjupo, laso aphuthak nangli ye dak. Chini alam thak. Ta rong non abang ke rong asor aphan alamsi arju nangkokpo. Kopi la abang ke arju nangkokpo rong. Receive selo, pu jalo bo. Receive selo. Chalo, chalo. Nelitum batai batai aphong aphong ta nelitum aphan ke sonsi rong asor aphan patherak lo mate aduk inghoi lo. Batai batai ta lason akesung si pabon bomlo, lasi nelitum ke non ke chak thekthelo la inut inut arloso ke receive selo pusi nelitum la kadokave mohila atum anta lasonsi chekroipet la. Samuel pen ke kosonlo ne? Samuel pen ke punu posa lo, mane purial lo, korte lo. Kalang ke dei. Tangte la Samuel hem asor abang nangli munpi aron po ke dei? Munpi kali mane korpi hai. Korpi hai. Oh. Korpi hai aron nang. Tangte la nangli korpi abang keklem ot adur laso aphuthak konon rong arat atum pen abang ke dak bi longlelo pusi pulo, laso aphuthak nangli pisi puji? Neli pudunji thang alam avelo, athe ladak ke nelitum chot lapu kali, ladak Dolamara arlo amonit atum an ke la alangli a-character abang chinipet. Apotsi neli dipji pusi dip ne. Lahelo. Ta, choklo.